Pamiarsa, kasus positif COVID-19 sayan nincap kakantenang sangkaning krama sampun sayan nglumputang pamargin protokol kesehatan. Fasilitas umum miwah genah pangubaktian taler kadadosang tetujon pendisiplinan petugas gabungan. Kasus COVID-19 ring Bali sayan nglimbak. PPKM ring Kota Denpasar kalanturang nanging durung sida nagingin pangaptin krama. Provinsi Bali sareng Kota Jakarta mungguh ring zona merah kadadosang percontohan pengendalian penyebaran COVID-19. Fasilitas umum sakadi terminal wiadin pasar kakantenang madue potensi ngawinang krama mapupul, katarkayang pinaka pidabdab kasus positif COVID-19. Janten selanturnyane genah inucap kadadosang target operasi panggiatan pendisiplinan petugas gabungan. Tios punika genah pangubaktian taler dados uratian petugas. Wadanramil 161102 Densel Kapten CBH Misbakun maosang, pangrauh petugas ring rahina Pagerwesine lintang ring Pura Griya Anyar Tanah Kilap, Banjar Glogor Carik, Desa Pemogan, wantah mastikayang krama sane tangkil setata nglaksanayang protokol kesehatan. Himbauan dari saya yaitu supaya masyarakat di seputaran sini ya mengikuti aturan prokes yang sebaik-baiknya lah atau himbauan. Jadi kalau memang udah sehari-hari keluar memakai masker, jadi ya harus menggunakan supaya untuk mencegah atau mengurangi penularan virus COVID. Samian krama sane ngamargiang pangubaktian ka pura, kaaptiang nganutin becik protokol kesehatan mangda panglalah COVID-19 sida gelis matilar tur ngraksa kesehatan krama. Artaya, Bali TV.